Faamalo atu, Fofoga le onosai ma le tautua i lenei aoauli. Ia, talofa lava le atunuu ma le faafofoga mai o tala mo lenei foi itula le aso, tala tomua, aafiaga i ai le Pasefika ona o le faiga palota a Amerika. Faitoina le amepasa muamua o Amerika i Niu Sila e toasavili Sir John Key i lona lagolagoina o Donald Trump. Taaloga, toalua tama o le All Blacks o le a le avanoa mo Aelani, faafofoga mai le faalauteleina o nei tala. A o faapea ona sauni atu a Amerika mo le latou faiga palota tele le aso Lua, aso Lulu lea i le taimi a Niu Sila. Ae o territory o Amerika i le Pasefika pei o Northern Marianas, Amerika Samoa ma Guam, faatasi ai ma le tele o motu i le itulagi o le Pasefika, o le a mataituina ma le totoa le faagasologa o le faiga palota. A o agia pea fesili pe o le fale paepae o le a faaauau ona lanumoana i le tamaitai sui tauva i le tofi Peresetene Kamala Harris, ae po o le liua i le lanu mumu i lalo o le taitaiga a Donald Trump. Ae o i latou tomai faapitoa ma le amepasa o Amerika Niu Sila ua faaali lagona i le uiga o lea faiga palota e i ai mo le Pasefika. O le tamaitai faiaoga sinia i le nofoaga o suesuega i le puipuiga faatita ma le malu o le saogalemu i le Iunivesite o Okilani, Anna Powles, o ia faaalia. O le a leai se faaletonu o le manatu, o le a i ai se aafiaga i motu laiti i le Pasefika o fetaiai ma suiga o le tau, aemaise le faateteleina mai o faatautavaga faapolokiki e aofia ai le faaopoopoina o faiga faamiliteli i Guam ina ua maea ona fanaina mai le pomu faataitai alumamao a Saina i se vaega nei o le Pasefika. O te aiula o le Pasefika o lo o tagitagi i le matautia o le lamatia ua i ai le faamatau moni i suiga o le tau mai faalavelave faalenatura, ma ua lafo i ai nei se ataata i le mumuga falo ua i ai nei i le va o Saina ma Amerika. I le tulaga e pei ona latou faaalia ai e le au, pe na faaalia ai e le au atamamai o faiga faapulega pulepule tutū ma le taina mai mo le itulagi Pasefika. Faalia o Powells e le o se faateiga i atunuu e pei o Niu Sila ma Ausetalia. Ia le atili faamalosia le latou sootaga vavalalata ma Amerika, e pei ona faaaoga ai e le faigamalo o Joe Biden ia faataotoga o faapaaga ma Ausetalia, Niu Sila ma Iapani talu mai le 2018. O lo o talia fiafia e taiulo o le Pasefika ia talanoaga ma Amerika, peitai ua atugalu i faatautavaga faapolokiki faava-o-Malo ua agai mai. Po o ai lava la e tulai mai i le faigamalo o Amerika, ae ua faaalia le amepasa o Amerika i Niu Sila, Tom Udall, ua faailoa mai i talaaga o Peresetene e toatolu ua mavae atu nei ia le tuleia lea o le toe talatalanoa mai o Amerika i le Pasefika. Ae o le amepasa muamua o Amerika mo Niu Sila, Mark Gilbert, ma le Palemia muamua o Niu Sila, Toalsavili Sir John Key, e mafana tele le la faiga-uo. Peitai, o la manatu faapolokiki eseese ua i ai nei, ua tulai mai se eseesega. O Gilbert sa filifilia e Peresetene muamua o Amerika, Barack Obama, ma tautua ai i Niu Sila nei i le vaitaimi o avea ai ia Sir John Key ma taitai o le National ma le Palemia o Niu Sila. E tele se naunau o se galulue soofaatasi i le va o Niu Sila ma Amerika e tola atu le maliega soofaatasi a atunuu e lima mo le puipuiga, lea ua iloa ai o mata e lima po o le Five Eyes, toleniga o fitafita i Iraki, ma le Fono Faatonu o le Puipuiga a Malo Aufaatasi, lea sa i ai le nofoa o Niu Sila i lea taimi. Talu mai lea taimi, o lo o fai ma fesootai ia nei vaega, ia nei alii e toalua. Ae ina ua logo e Sir Key i se faatalatalanoaga ma le vaega o tala a le staff e faapea, e i ai lona lagona e tatau iā Donald Trump ona manumalo i lona taimi lona lua i le ofisa o le Maota Paepae, ona e sili atu le lelei ai o le tamaoaiga. Ma manatu ai loa Gilbert e faaali sona manatu. Sa faaali ai Gilbert mai Amerika i le lomiga o Trump e le gata ina avea ma se tagata e lamatia ai tagata i Amerika, ae faapena foi le sootaga atunuu i sisifo ma faalapotopotoga faava-o-Malo e pei ona mitamita ai Niu Sila. Ma faaalia foi e Gilbert e manao ia Trump e avea o ia ma tagata pule toatasi, e manao e avea ma Vladimir Putin, le Peresetene o Rusia, e manao foi e avea ma Kim Jong Un, le Peresetene o Korea Matu, e manao foi e avea ma se taitai e na te faia so o se mea e manao ai, se tulaga e maoae se lamatia o le a i ai. Ma o se tagata e le iloa le tautala i le sao, ma se tagata ua faasalaina i le solitulafono. Sa faasalaina foi ni sauaga i amioga faaulugalii sa faia i tamaitai, faasala i le gaoi o ana kamupani, sa faasalaina foi i faiga faagaoi. O ni tamaitai tupulaga talavou e toatolu i Aukilani Saute ua amanaia i taui mo gaoioiga e faaitiitia ai lapisi Aukilani a le Tamaki Makaurau Waste Awards i le toe gaseina lea o lapisi o meaai mai faleoloa faalotoifale. O Ayla Brogus, Nasila Bagush ma Alena Lui o le latou kulupu o faaigoaina o le Food Hub Gang e latou te aoina ia meaai ua lafo ia lafoai lapisi mai supermarket a le New World i le aai o Papatoetoe, ma faaliliu ai o ni faapalaga o se palapala mo le nofoaga a le Papatoetoe Food Hub. E ui lava i lo latou pisi a latou fuafuaga faatino, ae e ofoina lava lo latou taimi i vaiaso taitasi e faaliliu ai le 1.5 tone o meaai e lafoai i nofoaga e ave i ai lapisi, aemaise ai le lagolagoina o togalaau o tagata lautele i le ave lea i ai o nei meaai ua faaliliu faapalapala ma le lagolagoina o le faatauaina o le faaitiitia o meaai e faamaimau. O le Taitaifono o le Fono Faatonu, a le Fono Faalotoifale a le Aai o Otara ma Papatoetoe, a Pulu Reece Autagavaia ua ia faaalia ai le vaega o tala a le local democracy, o le lelei o ni tamaitai e saili ai fofo faalotoifale ma mataina e tuutiitia i lapisi ua moomo'oina nei. Ma ia ave ai lana faafetai ma lana faamalo i lea kulupu, ma ia taua ai se muagagana faa-Samoa e fofo e le alamea le alamea, ma ia faasino ai i le maua lava lea i le lotoifale ia fofo o faafitauli faalotoifale. O le taitai o le lotu o le Destiny Church, Brian Tamaki, e toe tulai i luma o le faamasinoga, e toe tulai i luma o se faamasino e toatasi i le aoauli nei, e tusa ai ma tuuaiga i lona solia o faatonuga o le Koviti-19. E tele ni moliaga ua molia ai le faamasinoga faaitumalo i Aukilani sootaga mo moliaga i lona auai ni faatasiga eseese e tolu i Aukilani toatetele i le taimi sa tapuni ai tuaoi ma tapu sa faia e tusa ma faatonuga o tui puipui o le Koviti. I lea vaitaimi o faaipoipoga e faia i fafo ma liu ma sa e tapulaa i le na o le tai 10 tagata e faataga ona auai. Ae peitai, sa auai Tamaki faatasiga tetele ma molia ai, ae sa ia teena uma nei moliaga. Sa mulimuli ane loka ai i le falepuipui mo le 10 aso, ae le i tatalaina i tua. O lo o teena uma e Tamaki ia nei moliaga. Ia tatou taaloga se tasi o taaalo e tumu i mea sese o le All Blacks sa i ai le vaveao ananafi lea, ae sa toe mafai ona toe faatonutonu i le taimi sa moomia ai ma faatoilalo ai le Russell mo Egelani 24-22 i Twickenham. A o tuliai mai le 22-14 o agai atu i le kuata mulimuli o le taaloga, sa mafai ai loa le All Blacks ona faatoatoa i le malosi o le nai sikalamu se lua ma Makelea sa ia kolosia le laini sikoa o lana sikoa e lua lea, ma Damon McKenzie sa ia kiki le sala ma le aa o le sikoa ma sili ai latou ai. Sa i ai le avanoa i le auala mua fanua e toe fao ai le manumalo ae ua maea le taimi, peitai sa misi le kiki o le sala ma le tolu o pule pou a George Ford. O Wallace Sititi o le tama o le All Blacks sa toe mataina tele foi lana taalo mai le ofu numera 6 o nisi o taimi e tamoe mai tua le sikalamu le numera 8 ma ua sosoo ai nei taaloga faitaulia e fa a le All Blacks o mao ae pea ma mataina lana taalo. O le faaiuga o le vaiaso nei o le a fetaui ai le All Blacks ma Aelani. Ae sa manumalo le All Blacks ma le 5 le aua Munster 38-24 i le latou foi taaloga muamua mo le latou malaga taamilo i le malae o Thormond Park i Limerick. Ae o le manumalo le All Blacks ia Engelani i le faaiuga o le vaiaso ua aafia se vaega o tama taaalo Beauden Barrett ma Codie Taylor. Ua le mautonu se taaalo i taaloga ma Aelani i le faaiuga o le vaiaso nei ona o aafiaga o ulu. O le aso o le malaga atu ai le All Blacks i Dublin e tapena ai mo le taaloga ma Aelani i le taeao o le Aso Toonai, taimi e Niu Sila lea. Ma feiloai ma tama mai le All Blacks ma le 5 ua filifia i cover ma tama mo tama o le All Blacks o lo o faamanualia ma ua toe taliu mai. O le All Blacks ma le 5 sa taaalo ma le kalapu o Munster i le faaiuga o le vaiaso lea sa manumalo ai ia sauni mo le taaloga ma Georgia. Ona o Barrett ma Taylor ua le taaalo ona o aafiaga ulu, o le huka a le All Blacks ma le 5 ma le numera 10 Harry Palmer o le a auai atu i le All Blacks. Ruben Love o le a toe taliu le All Blacks ina ua maea ona taalo mo le All Blacks ma le 5 ma le nusi foeti Christian Leo Willie o le a nofo ai pea i le tualauapiga e kava faaopoopo a o faaauau togafitiga manua o Manua Dalton Papali'i ma Ethan Blackadder i Niu Sila nei. O le tama taalo i luga totonu o le laina i tua Billy Proctor ua tuua foi le All Blacks ae toe taliu mai Niu Sila ona o lo o faatalitali le ola o le la pepe muamua ma lana paaga tamaitai. Ona o Barrett ua le mafai ona taalo lona uiga o Damian McKenzie e foliga mai o le ata moi i le ofu numera 10 Stephen Perofeta ia le isi tama e mafai foi ona sui i ai. A sa fuaumua ua sui tulaga nei ia Taylor i le amataga o le taaloga ma Engelani sa i ai e tatau lava ona muamua tamoe lona ofu numera 2 ia George Bell e sau i le aufaaleleoleo. A maea le taaloga ma Aelani ona sosoo atu ai lea ma taaloga ma Farani le Paris ia ma le taaloga mulimuli e faia ma Italia i Turin. O Joe Marler ua litaea nei ma taaloga faava-o-Malo mo Engelani ae faatoa maea ni nai aso talu ona aliali mai ni vevesi i lona tapaina o le haka a le All Blacks e faamalolo i tua i lona faaalia ai e ave lona faamuamua i lona aiga. O Maala e 34 tausaga 95 taaloga ua taalo i mo Egilani. Sa toe faaui mai i tua ma le tolauapiga a Egilani i le Aso Gafua, ma ia tusia ai loa sana faamatalaga i luga o auala o fesootaiga lautele i le haka lea e moomia le faamalolo i tua. O lona tusitusiga i le po o le Aso Lua sa i le vaiaso talu ai, lea sa mafua ai ni faitioga mai au tapuai i Niu Sila, ma faaalia ai loa e le faiaoga Scott Robertson o se faaupuga ua utu pulufana ai i le peuli i le taaloga lea sa fai i ina i Egilani 22-24 i le vaveao ananafi. Sa iu ane ina toe faatoese ia Maala i lana tusitusiga. See mai le lakapi liki, ia, ua ausia e le au lakapi a Egilani lana mission o le faaauau ona manumalo i ana taaloga faitaulia uma i le faatoilaloina lea o le Toa Samoa i le taaloga faitaulia lua ma Italia, 34, 16 i Headingley. Ma ua suipi ai nei Egilani ana taaloga faitaulia lua ma le Toa Samoa, ma o se suamalie lea ua tofoina e le Rosa Mumuu i le toe taui le faateiga ona tikiesa le Toa Samoa i le suega siampino o le taamalasaga o le Ipu o le Lalolagi i le lua tausaga ua mavae. Ia, o tala na o lenei aso, manuia le tapuaiga a le atunuu, i ai le loto filemu i tagata uma, soifua ia.